O le so ia ele se tatou wa o sapati e o mai vesenga lai fa foi o ia o le tatou wa ngai mai tono le malu malu ia o le tatou o sa o le tatou por kala me pe o na ia le sapati ia o te lo foi o lo silfia o mai kale se uma ono winga ia e amata i tatou pespesenga fa mo le praise team ia o na sauni lolea ia mo fa ilonga ofisili matali ia a nga ia tuai mo le amata no tatou por kala mo le tatou la unga fa to le sapati di si o folfolanga fa mo le tatou e kale sia nga isa o mai lo le manu manu e o fo ilu senga tamaiti tanga luenga le fa nau ia tatou ye le taimi nei mo le tatou por kala me le tai au fa mo le mole ma le nga fa lo fa ftai Oh
Test. Mic 2. Leita Sapati le tua ya matuti fatalofa tu leita yao talofa lava ya matufa peatu leita yao manuel Sapati ya manuel Sapati ya ofolofa fatalofa tu tatu ekalesia masaniai ya sungal taitai ngata ilea ya matafale fio tatu ya ile leita yao paptofu fafelo inga tatu so malo ya o tatou whaimalanga mai le neiva yaso mai lona amtanga nei Pol Kalame le o tatou tini tau nuu mai le taiao lona Sapati le nei taiao matango fie wo mai le tua lo tu soifua mo lo tatou wola ya tatou moli mawina lona anga le lei ya o tatou whaimalanga mai le Pol Kalame o Samoa mo Keriso le o tatou iai le Sapati ya matou fatalofa atu ma falofa ya le nei taiao le Sapati o le tua fatalofa lana wauna ya le ngata foi le team ya male sungal toina ya simo talofa simo ya manuel Sapati ya tato uma neita ya talia fia tato uma lava ya tato yai I Sauniga matol Sapati le tua mato te Valaulia loto po ia mo loto mamalu ya Valaulia Siufaga matongo fio lo ye neita ya tato pipese vinga le tua ya etetala ina yo tato finangalo mo tato loto au tato sauni tato tapua ile tua neita ya Uborvinga ulu fale ona lotoa ia lela tatu pese fatasi mayai lewo tatu yai lotoa le tua neita yao ia tatu vi mayai upo nevinga mataina tatu pese senga Ulu fale ona lotoa malevinga Ona fai tutoa malebese ila leote Tupese mai ulu fale ona lotoa Ulu fale ona lotoa Valaulia Ona fai totoa male pese ia leo tele Sementari sisi omi iba la la
matau fio po te vinga tatu mai lo toa le tua fe mele tali le pese nei mai tatu te ifo le mamalu le tua le tatu te tua mata poi ma ona ya te ia apa tu mafaola ia o por vinga le la tatu pese vatasi mai ai tas besi apa cuma faula apa cuma faula apa cuma faula Savali atu ma mai senga faolaina ile tua malona malo au mai sa hol maftana ia natur tatu pese tu leo le nei por kalame ia ese si me sili ile nei por kalame lo mai o se wo lo waiga ia il farfainga venga lo ia lo waonga ia te mai el tatu por kalame por vinga le la tatu pese vatasi mai time.
purvinga ia o le whanonunga leo i tātou le nei lua vai aso ia o le mawhaileo nei au mai o sau o le tātou maftanga whai mai o le maftanga wha le anganga ia o purvinga le la tātou pesi mai ai e to fio mai Yesu iau ia purvinga le la tātou pesi vatasi mai ai Sega ia whamuia le tua i pokalame le nei Sapati Valaulia. Tātou iai pokalame a mata o tātou tapua inga o le taiao ia o te loa fo le sau tau whaafonga le pōna pō, inisi fo i o tātou forfolanga, ia mo le taiao nei tu sai fo i manama yaso o tōna iatu me lea, ia, i lātou umalava sa lātou tari a tātou fisili le nama yaso, ia, o le taimine la e whaafonga mai ai, ia o ai fo i leo le a mawaina le tātou whailonga le taiao nei mo le tātou tari ngā fisili. O le porkalame o tātou fisili matali, ia, e to lua i la ua mawaina le tūlanga mua i le tutusa, i le tūlanga mua ia o la ua ia sa la tusa o la tau maka e ta ilua sumaritasi o le paletua ia whanua tanu ia ma le suafa ia epifania wha mole lava po awai mai la ua ia e mwhaiona ngai mai luma nei ia wha mole pe a fai ele o saol fa le ino lo suafa fa mole at fanua tanu fa mole ma epifania ia me fai ona ngai mai luma nei fa mole lava ia na ordinai me alofa fa tau va ia mo tātou tani ngā fisili e tu sai fo i mole nama yaso mo tu na yatu mole le ngā fa aftai ia mo tātou tani ngā fisili le ta ia fa aftai te lava ia Whaftai atu i whaletua. E to atonu i la ua a to lua fo i e ua tūlanga lua tutusa. Pe a whai o whaatasi maile pe o pese tala vau ta maitai e no ia vined. Ia matamali wha mole mole.
Whai ngai mai. O le tamai tai a vined ma tamali I wha mole mole. Whaftai mo tātou tari ngā whisiri nama yaso. Ia o te lole o pai melesi I tō tasi. Ia o lesi vaenga o lātou maua ia. Lesi vaenga e tō tolu foi. Ia o alu ese wha mole mole. Ia ma asati. Ia masina wha mole mole. O I lātou ia lea lātou te maua ina le vaenga leo tai suruiva o lātou tongi. Le vaenga leo tātou tari ngā whisiri. Lua sumaletasi, o le lua sifulu, ia male sumaleiva. Alo ese, asati, sina al fau whamole mole. Al fau whamole mole. Whaftai tele lava. Ia vi ia le tua. Whaftai. E iei fo I tātou por kalame sa ta pena ina awane ngalo ya te oe tātou uswa malo por verso fou e iei le na ta pena fa pitol por kalame mo le tātou por kalame o le mave mai ia taluai tātou te leo mafuta le tau nei mai lama le songa fua se o mai le fia fia nafi ia e iei le tangata te o tasi o lo ia maua ina le failongo le mave mai ia ai tātou te leo mafuta I le tau nei manato stay muli ia ona fao o le imtanga luenga ngalua fa misionari ia lea tulanga ia o tātou tari ngā whisiri nalwa yaso o mone ingalo I le ate oe tātou uso a malo e whawawina pia tātou tari ngā whisiri le yaso fau ia pe atu sai male fine ngalo male alofo le atua tau I le whamanuia le atua tātou porkalami whailu le sapati whaaftai O te loa ia o taio nei e tula I mareawa man whaalalo I o tau luma ia e awea ilo leo whaatowaa ia e whai mafonga o tātou whai raunga ia o nei po kalame luwa yaso ia le sunga ia Pastor Henry unga po ia a me se foi ia o le lolo le nei e kalesia me lava tai to ina ia mamalu le kalesia ma ia tau nei ia mātou te ofolofa mo mātou whatarofa atu ia tātou usua malo ua mawhai o na tātou wheirai I li tau nei mātou te whiwhia mātou te whapea atu tarofa rawa moli le nganga whaatai ma le whamalo e tu sai o loutou tiri alon mai le amtanga o tātou poklame nava yaso e o mai sapati nei le ua mātou Valaulia whaaptoa I nai outou ia whaatai e tu sai o loutou tani mai I li whaatala ulato a le sunga whawhiangainga ia ai mai se foi ia o le nei e kalesia I le Valaulia whaaptoa I na outou e tu sai o nei poklame o le semina whareanga ia o le Samoa mo ke riso ia mātou te whiwhia fo e whatalofa ma whawhelo iatu I le lolo tātou mātanga mai lava I sasa ai se ia pa ia mai le whio anganei ia o whia lava le mea te tala au ma ia whio mai ai pe te su mai e foi ia sila whia e le atua le mea te su mai ai ma tala au mai ai mātou te whiwhia tai au nei mātou te whapea atu Talofa whanau le tua. Talofa. O whea lava le mea tātou te iai. O whea poi le kalesia I te iai. O tai au nei, e tasi ar whaalangina e whaalangi I tātou uma I tono malu tau nei. O tātou, o le whanau le tua. Can you say amen? Amen. Ia. O la le au ono tawita tu salamo. Lo wangangae. Ia e whaamanu atu I Ayova. O mea uma fo yo tonu ya te au.
ia e whaamanu atu I lona suafa ia. Lo wangangai, ia e whaamanu atu ia Iova. Au afo ina ngalo semetas o ana me alofa. Tari tonu o whanau naunga ia au na tawita. O sa afia finga ia au na tawita. E ala le inga ma le tau singa le tua. I te mi umo le soifuanga. Na tai ai o ia le tua. Manatu foi. E whape na foi o tau sa afia finga. Ma tatou sa afia finga oma. Tatou te whaamanu atu ia Iova. Awa ana le sei no alo na alofa. Le na ia tai mai ai lo soifua. Ma so matou ola. Tatou te le au whanga potopoto. I le sapati o le tua le tai o nei. Ma whai o ne tatou whapea whatasi le tua mai ti tono o lau whina ngalo mo tatou loto. Ia oe le li. Ia whaamanuina lo suafo maru. Ia whaane neina oe. Awa o oe lava o le tupo tupu. O oe whai o le li. O li. Tau na ia whaamanuia le tua. Au e sa haune te whaafonga. I se whi au po te whaasoa. La awala mai lana au auna. Ia avea o se whatu e pa ule ele le. Ina ia tupu. Ina ia pa ule whatu. Ia tupu. Ma ia ola. Tātou te whaatali le aso e whio mai a Yesu. Avea lo leo ia whaima le. Ma fonga foi. Ia ma ao le kalesia. Ai mai se foi o nai. Le tātou usua malo. O tātou whaatasi te tai o nei. Ia tātou te whawhelo ia whaatasi ar tātou tai o nei po kalame le sunga whawhangai ngai a Henry. Ia o ia lea lea la lufi ina la reto leola. E ala ni upo le tua. Mo tātou tai nei. Ia tātou te whawhelo ai mo tātou whaatalofa tu ai la na au auna. I le whawhangai. Ia lau sunga Pastor Henry. Tau ina ia whaamanuia le tua. I lau sunga. Au e saun ye. E lufi le upo le atua. I lunga le whatu pa ia a le atua. Tau ina ia iai le whau unga le mana o le anganga ia le tua. Ia alu ma le mana le upo le atua le tau nei. Ia tō whatu i moana i o la tō whinangalo ma o matoloto. Ia le leo le atua. Le atatou te au nei ai. Ina ia tō whasi le tau a wha le anganga. I le whola ina o la nā whionga. Ia whapena o na tele ni anganga. E lawe ina. Mo le aso e whio ma iai lo tātou mtai. Whamnia le tua e lau tāpenanga. Ma le Sauniga. Au alfa asoa. E le tai o nei. Ia. Ia fo i sunga le sui tai. Whamnia le tua. E le vaenga lau sunga le sui tai. E le tai o nei. Ia o le vi inga le tua. Lea o le afa lau tele ai le tātou tapo inga. E le tai o nei le launga. Lua sa lau. Fulu maleiva. Lua sa lau su maleiva le vi inga le tua. O le ala amataina tātou Sauniga. E le tai o nei.
malo whaamole tātou wifo ma tāpua i atu i le atua i le tatalo. Iova a uelo mātou atua siri e se le o soifua le langi e whaavavau. E whaavavau lava o elo mātou atua. A wā o e lava o le tupu o le li o li. O le atua e le ai lava se tasi e tutusa malaua fio wana o e lava. Lo mātou atua le o soifua le langi. A o mātou whaasifo i o luma ma mātou punono watu, mātou te momoli atu le whainga taulanga lo nuu le tai au nei. Mātou te mua o na whaafetai atu ma vi ia la ua fio o na olo walofa ma lo wanga le lei. A o mātou iai le nama yaso le taape ma salalau ai i mātou. Ai maise o tiute ma whaiva o fe au ma ngā luenga o whanau ia awa onga. Ai sili lo leo mea uma sa mātou whea ngai ma le polokalame le vai yaso a mata le atua o le lavea ina o ni anganga ma lafoina le upenga o le tala le lei. Mo lo malo e whaamavau. Whaafetai ta maa wai umanuia le vai aso a mata. O le ise tala vale whaalongoina pe mātou te iloa. Wana o le leo le alanga o le fia ma le oli e au na mātou si iti atu le vi inga ma le whaafetai. Awa ua e whaia mea te tele ma mea mātango fie mo i mātou o lau whanau. Whaafetai ta maa i le nawa i aso i le whaasoa lau o fio le soifua ma le ola. Ai a o lau ta mau a inga mau whaamanuianga i te fōa i mai mo i mātou. E tausi māti na e mawhaatino i fuafuanga uma le tangata lava ia. Whaafetai mātou te loe le eise mea na mātou o mai i mātou le neila lolangi. O whaamanuianga o mea uma o le ola ma le mālosi. O mea la ua fio na e au maia mo i mātou. Vi ia oelo mātou atua whaafetai. Mātou te whaafetai telefoi i a te oe. Ono o le porokalame sa whea ngai ma la ua auna le nama i aso ua tuana i atu. Mātou waava ai ma mātou i loa le li ie. Le lolofi mai ma nati mai o tangata la tau te fia maua ma whaalongo i lau fionga i le afiafi ma le afiafi. Whaafetai i lau fio le atua wa o lo mātou i langona lea ma lo mātou ngā luenga lea na e au mai ai mātou le neila lalagi. Ina ia mātou wo e whai mātou masoo ma mātou papatiso ma tau atu lo whirangalo mo i lātou. Le nganga whaafetai lea i lau fio le atua ono le avanoa e te au mai mo i mātou e whai ai lau ngā luenga. E siri ai le atua na mātou whaafetai atu o no lau au auna o leo lo whea ngai ma le nei porokalame tā ua le li ie. Le whaatasi mai ma lo whesoa soani mai e te le tu una i mātou. Ia vi ia lo suafa e whaavavau. Ma ia tu mau i la ua fio le vi inga nei maso uma. Whaafetai le taulanga tongi ola. Na e awina mai e ala i lo walopelo Yesu Keriso. E whai ma wha maanga longa ma ua mātou sao loto ai mātou te watu i a te oi so sa taimi. Le li ie pa ngā lea mātou te whaato ese ma wha mawalalo. Mātou whaapea atu oi mātou o tangata angasala. Aua o le nātura leo le tangata. Moni ai lawa au auna la apostolo Paulo. Ua mātou wanga sala mo ua mātou le mawhai o na whai le vi inga ma o atu ai le vi inga i luma o la ua fio. Wha mole mole. Wha maa ngalo i mātou le neitai au. Mātou te talo le neitai au le li ie. Wa e sila fia ua mātou iai le nei fo i Sapati. Ie o le Sapati fo i o lo mātou Valauina wha apito ai na i o mātou uso asiasi. O lo maua le avanoa e malanga mai ai le afiafi ma le afiafi. Ua mātou te talo ia e wha manuia wha apitoa mo i lātou le tai au nei. Mātou te talo whaamanuia whaapitoa fo i lau auna. Leo le awala mai lau whina ngalo le nei tai au o se whaarumanga mai lau no whaali i male langi. E alanga ina ma whafonga le nei tai au mo i mātou e maise o nā mātou uso a malo. Te talo ia iei le anganga pa ia o lau a fio i lau auna. Ia alu male mana lau whina ngalo le atua ia whaangangana ina lau auna le ngangana o le tu aso. Ina ia tō whasi le tua le fili. Ia manu malo le tua lau a fio lo mātou atua. Talo nei tai au. Whea ngai lau e kāle sia le misiona a Samoa ma toke lau ma le nei porokalame tā ua wha amole mole i tu e fia o le nei atu Samoa e maise le lalolangi. Mātou te talo o whea lava o loo fola i nai lau whina ngano le lawe ino anganga. Ia iai le mana o lau fio i so se mea le li ie. Mātou te talo le li ie mafutaina i mātou le mātou tapua inga le nei tai au. Wha maa ngalo mai i mātou ma wha manuia i mātou umalawa. Ina ia vele mātou taulanga o se tapua inga e o se maa lie ma wha fonga i lau fio. Au se mea e tu mawai le whaatau waa o le tangata lava ia.
Whaafitai e te whaafonga mai I mātou, whaafitai lo whaamangalo mai. O no lo suafa Yesu o mātou, te tanu mana au tui nei. Mala wantu fa mole sunga ti akono mo tatu taulanga ma tatu sefurua I fa mole. te I mātou. Whawhitai le sosia o tamau ainga, sa e whaamanuia mai ai I lau e kālesia mō mātou tangata, I le nā ono aso le vai aso ua mawai. Lea ua tutu lai au o auna ti a kono, I luma o la ua fio, ma taulanga ma se fuluai. Mātou tatalo ina ia whaapaia ina e la ua fio, a wanga luenga o le lave ina o nganga. I to tonu o Samoa nei whaapea ai atu nuu e mamau. Whaamanuia I le foaia lau e kālesia ma le nei whaapotiputong. Ai silia iona e whaamanuia lo lato soifua tautua ma le soifua au auna. E whaatalitali ai le aso e te toe fo'i mai ai. Whaamanuia le nei tāpua inga I lo suafa Yesu. Amen.
koe kila o laptop. Ya, lo koe pulonga. Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Submission, all is at rest. I in my Savior am happy and pleased. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Le manuia, su oau. Le manuia ua o tofuai. Suli na whaatau Inai le atua whanau I lea nganga paia o lau lau lea pesi Via Yesu Via sopa Ola uletala Aulea pise Via Yesu Ui Iaso uma Via Yesu Ui Aso uma Toi o folo fatu ma fatalo fatu I le suafa manu malo Yesu Keriso I le paia ma le mamalu o le tatou au fia I le nei tai au
o le sapati o le atua, talofa lava. God is good all the time. God is awesome. You better tell somebody, God is great. Every day. Every day. Ya. Whaftai le au taitai ma le au la vea i o le atua. Mo moli mai ai ia lo o tō soifua ia ma so mātou wola. Ia wā ia tātou māwhtanga i le nei sapati. E pei o na whaanga solo mai ai. Whaftaia le sungal toina ia pule mo upu whaatalofa ia e whaafeloa ia ilo o tō mamalu. I le nei tai au ia ua langona ai le fiafia ma le loto tele e tūla ia tui luma o le tātou au fia. Whaaftaia fo'i le sungal toina ia unasa talo sanga molia na tuina atu i luma o le atua e le masalosalo ua whaafafonga le langi i o tātou manaonga ia mo tātou talotalonga i le nei fo'i tai au. Whaaftaia le tātou praise team na tō mua ina ia le tātou Sauniga e ala i pesenga malie e siitia e ai ia lo wanganga mo tātou loto i le atua a o tātou sauni atu e whaalongolongo i lana awhionga paia. Whaaftaia le sungal toina ia Simo'o mo le vi inga o le atua lea sa langiina ia o se moli mauola lea o lo soifua ma lo wola e whaailoa atu i le lalolangi le lei ma le silisili ese o le atua a to ai ma mea te tele ma mea ofo-ofongia ua ia whaia i lo soifua ma lo nei ola. Mai ai se mea e tasi tātou te whaaftai i le atua i le nei tai au o le soifua ma le ola. Wai le ailawa se tasi e whaia sona loto pe a whai e le au lia mai le malama o le asofou sa tātou malolo atu i le pōngisa i le pōna pō ai vi ia le atua ua tātou wā aia le susulu malosi mai o le la tātou whei loa ia i le manuia whaafo ai le vi inga ia te ia o aso ia o laititi e fau nei le ingoa lea Henry awa o le ingoa lea Henry e peye o ngā totonu le masani o na tau e tātou o le miro nei ai na ua ngai atu i New Zealand whaingata ia na tau e palalangi ia lo ingoa Samoa ai ei lo ingoa Samoa o lo ingoa Samoa o whaimawhili Henry Ungapo ele i mamau atu au iai i a onga i fiti sa ufalongolongo ai i le maliu o lo grandmother i Amerika o fai ele moli mau o lo tina ai fa matala ato ai la le ingoa ato e pauale me le o te iloa fai mafili ai o te le o iloa po le ale fa umingo le ingoa ai no moli mau se o tina ma ia fa matala ina o le wingo le ingoa le o te ingoa ai fai mafili o tamaitai o fa pea so le tioa o fiu e so ese teide yaso ia ele maua ono le ingoa e fai mafili o tamaitai ia e whawhetai le atua ia ona o le tala lea sa pese aisi mo o le nei tai au e le ai se eisi tala e sili atu na ilo le tala e whaatatau ia Yesu Keriso o ia lea na maliu ma toe tu manu malo ia mo oe maau lea wata maua ai le avanoa tātou te vivi i whaafetai ai le atua ia ma tātou wheiloa ai ia ona o le taulanga tōngi ola sa whaia Yesu Keriso o wholofa atu ma whatalofa atu na i o tātou wō ma paanga o loo mai mo mai i lunga o penga ta whailangi whaafetai o tau whaamanuianga o po umai mai ai tātou maaftanga e toi foi ia ma toi whaitau i nisi o whaamanuianga o momo o ngā lofa o tālo sanga o loo mo moli mai e le tātou au fia o loo mai moa whaafongafonga mai i lunga o le ea. Mali mea lea Siufaga e ui lava ni te o tātou whaapea na o Siufaga lea o loo tātou mafuta i lea pō ma lea pō
ai mai se foi le nei tai au le ai o le tātou te mafuta ma le lalolangi atoa awa o lo lātou mafuta mai i lunga o upenga ta whailangi mātou te whaatalofa atu po whea lava o lo e maua mai ai ia le nei tāpua inga ma le nei Sauniga whaaftai paua alona whaale tonu le melea e ao matou taulanga ai le mwhai o na ao mai ai matou taulanga i taimi o whai ngā taulanga ai vi ia le atua whaaftai au tau talusanga ua tuina mai i lea taimi ma lea taimi o le autu o le tātou wheau whaamalulu atu e le aini a tātou whesili mo le tātou mtaupu il pōna pō i le taiao nei ai ai a tātou whesili i le pō a taiao mo le mataupu o le pō nei e toi a mata atu ai i a tātou tali ngā whesili nei ngalo i a te au whaatai atu i a te ilatou sa ausia i a tongi maua lulunga ia o le tātou tali ngā whesili ia mamau ai fo inisi o whailonga sa tāpenaina e le matanga luenga o le ngaluenga wha missionary ia o sui lava ia o le Valaulia Siufaga ia e tali masi nei ai lo tauti ngā e le ngata i lau whaafonga ma le totoa ia a o le sao fo i o lau tali i le taimi e tusi ai mātou te iloa e te leo mateina le tali o tātou sili o lo e tali ma le mautinoa e tusa ai ma tātou mata upu i lea pō ma lea pō o se lui fo i lea mo na ia tātou uso a malo e maua fo i lea wanoa e mawhai ai o na e whaamoniaina i nei fo i tali ngā fsili ia pe a whai ia ai sao umau tali pe maua lunga fo i au tongi ia e whaalangolango la lea i lo mafuta mai i po uma o le tātou mafutanga ai li whai al tātou mta upu la u whai as tātou tatalo le atua e vi ia laua fio i le matango fio le nei sapati e le tio foi a tautalangia i to tono le tuspaia le tāua o le aso na e tu eseina na e malolo ai sa e whaamanuia ma e whaapaia le foi ua mātou muli atu ai o tūlanga ao mo mātou whaatauaina e mātou te tofo ai foi le manuia lea sa e Sauniga a matou sauni e whaasoa ia le mataupu mai tono laua fiong paia ta tala o lato finangalo mo matou whaamoemoe matou ta lia ina ma o matou ta pena ai i le aso e te toi fo'i mai ai whaamanuia mai la ua fio i le nei vaenga le matou Sauniga i lo suafa pele Yesu Keriso ua matou wole ma vala awa tuai nei amene whaautuina ia se whaasoa mo oi mau i le taiao nei i se autu e whaapea ta iala mo se lalolangi file mu ta iala mo se lalolangi file mu ua tele na wā ia meo lo tutupu e le ngata i to tonu o nuu ma fioanga ai whaapea i fo ia to nuu ma malo ese ai ui lava i le tele o mea ia o lo tutupu ai ele ai se nuu ele ai se afioanga ele ai se atunu ele ai se malo ele ai ni ona tulafono e pui ai le tangata soifua ina ia awai ne ia afia inisi o vaenga ele mo'mia e whapena fo iso tatou atunu i Samoa po fea lava e te alu ai pe te alu i le sami e iai ona tulafono a e alu e te whaangota aua nei e au maia se ia e whapea ai sea le anga e sa e whaasala ai oe ai alu fo i lunga o le ala tele i teimi e te alua i lau sa e iai fo i ona tūlanga o tūlafono ina ia aua nei e sawa tele e awha aina ai oe malau whainga malanga po whea lava mai e tele na uai tu a inga tūlafono o tūlafono i le ofi mai ai o fuala au whasaina e le mawhai o na whatangaina i to tono lo tātou atunu se tase o tūlafono o lo ta tele ua tele i na afia i o tātou tangata o tūlafono ia e ono tu ai oe i le whale pui ma le toese mai a tonu fo i o le au ngā le o lo tātou mata upu i le taiao nei e whamanatu ia te oe ma au a e fia soifua ma o wola i se lalolangi saunga le mu ma le file mu
ina ia awaine ia afia i tātou i tūlanga e ono a afia ai i le sio manga ma se whainga malo ma se atunuu e ao ona avea i tā ua onisi e usi ta ia tūlafono ese mana tua i le taimi o le COVID taimi le wale mawhai o na to e wheo ai ni tangata wale ai foi ni me o ai o le masaninga la ma ua masio matou ainga e malama loa le taia o le aso ia umana whai le tatalo whai le ti o le taia o savali loa whai lo le savalinga se tasi o aso na alu il masavalinga i se tasi o nuu lata alu atu ai lunga o maunga ua alu masavalinga ua male i lopo o fele mea le ua mao ai ma mao ai lunga o le maunga ona tu leo se tasi o taavale ma alu atu sao ia te maua o lea ma te manatu ia ayo stangata fo ile e sau e fata lofa mai fa malo mai ai na sau o tangata le fai mai e sa ona ia se isi tonu al fanua nei e te lua le ba ai ile fa ilo lai lumai o va tu le ai mau mai o le fa ilo le ale la au le pupuni le fa ilo mate le ilo lo ia se fa ilo o lo ia se fa ilo fa sa ai ona ulu fale i fanua atangata nei no fole mo mafau e ese male taua o le iai o tulafono awa a o no tatou le usta ia tulafono e iai le tulanga e afia ai lo saunga le mu e afia ai lo nofo fi le mu i totonu o se atunuu totonu o se nofuanga o matou i tele loi nei siufanga a o popua e le lato tulafono le e sa ona ulu umi ia ali tere lopes to tulafono fapena mai o taimi umala o aso ia o ina usau no te alu popua i taimi o le tupulanga ma le talavou ia i tutuila e pe e fa umi foi le lo taulu ta te fia foi le o mai e tamaita e fili lo talaulu ai o la ina sau ne sau e alu popua ona tasel mo te mafau ai e le tatau ona o alu o umilo ulu ile nu ia ona o ti fapupu fa le lea ai alu ile nu o le pui ai ainga pui ai oe ina ia mafai ona e nofo file mu ma le saunga le mu i totonu nu ma afioanga ai tota sila fia le au pele e iai fo ile tu la fono le atua ina ia malu pui ai le tangata soifua ile va fenga iai ma le atua se vaenga le tula fono le sa o faso atu ile po ana po mai sa fa ilo atu fo il po ana po o le mata upu le taia nei e fa pitoa lava ile tula fono ale atua totono le tuso falinga o lo fa ai lo mai ai o le tula fono le e lima tai ina ai mai lo ai ia le tali atu ale tangata fa tali atu ale tangata ua ia talia ina Yesu Keriso e avea maona alii maona faola ai a faito te mai tauina le tusi nei o faalinga o mea uma lava o lo amata le tusi ma le feau ina ia momoli atu le manuia ma le file mu i e kalesia e fitu o lo tautalangia e amata ai ia le tusi o faalinga tato te mai tauina foi Yesu i le isi o na ingoa o ia o le alii o le file mu lolo winga e iai le mana onga o le atua mo i tātou ia le whanau mo i tātou le nuu ina ia o tātou no nofo le lei i le nei lalolangi e ao o no tātou amana ia ina tū la fono ese i to tonu o le malo ai ao foi o no tātou iloa le tū la fono a le atua salamu se lau sumale iwa alono fai upo se lau ono sumale lima fai mai fam talanga al tuspaia ua tele le file mu o e nau i lau tū la fono e le ai foi se mea e tau suwai ai i la tou mai tau mai upu ale fai salamo o le file mu e maua e le tangata o le nau ina ia tausia le tū la fono ale atua au mai e le atua le mautinoanga e mawhai o no tātou mauaina
le saunga le mu ma le fi le mu pe a fai tātou te tausisi i ana tulafono na e mawhai o na moni le fi le mu i le soifua o nisi o tangata a whai lai te fesili mai a te au i le taio nei o ai nei tangata e mawhai o no lātou maua ai le soifua fi le mu i le tausia ina tulafono lātou ia e nau o lātou ia e alolofa i le tulafono o le atua la o e a o ina ngatasi o tātou loto ma le fina ngalo le atua e ono iai ni mea o le atutupu mai ai e le o ni mea le anga a o ni mea le lei i le maule nei o lo lunga le tātou ie o lo fai lo mai ai le tafe mai ai o le file mu ma le mautino anga i lo soifua ma lo nei ola pe a fai tātou te nau i le tulafono a le atua e le fa pe o le a muta i fai ngata o lo fe ngai ma o ma u i le o langa le nei e le fa pe o le ale ai ni fa afitauli ai a fai e tasi o tātou loto ma le finangalo le atua e te langona ina le file mu po alava mea e tutupu i le o langa le nei e iai a le file mu o le atua e mawhai ona e maua le file mu i se lalo langi o lo o tātou iai nei se lalo langi vevesi ma le tele o mea o lo tutupu mai ai e mawhai ona o tātou maua ai le file mu e pei ona whai mai ai ia le whai salamo ua tele le file mu o e nau i lau tulafono e lea i fo i se mea e tau suai ai i lātou whaamtalanga le tusi o whaalinga i sfuma le whaalo na whai upa sfuma le lua pe a whai o manino lau silsila a whai e le ai lea la ufsosoani atu al tātou mau o lo ilunga le o le ia se o tātou whai tau whaatasi mai whai tau o le mea lea ua iai le ono sai o le au paia o le mea lea nei ua iai e ua tausi i poloa inga a le atua ma le whaatuatua ia Yesu i aso muli le tala whaasolopito lo tātou lalolangi le au pele whailo mai el tus paia i le tusi o whaalinga o le aiai le vaenga o tangata whaolaina whaafonga le mai i taimi muli o le tātou sābalinga o lea ua tātou lata atu i le taunu unga o mea uma pe a fua atu i folafolanga al tus paia ma tā upu sa tātou whaasoa ai le taimi ua tea e leo toe a whapena o na tū lai mai lo tātou lalolangi i se tū langa le lei ua matua i tele na ua o le isi mea ua mai tauina i le taimi le nei sa vevela sa moa i aso ia a e le tutusa ma le vevela le ua ia i le taimi le nei sa u whaasoa ia si moa nei e mate le i o mai o le mea le iai e umalona whailata o fulotu ai saulo ma le afu tua vevela okay vai ele o afu la ukam le so tangata e fai ngofie na adjust i le tau ho ile le atunu a o suinga na le wa mai tauina ma le tele o isi suinga e tātou te iloa ai o se toi whafangu lea ma se toi whamanatu ia te oe le tangata whaatuatua ma le tangata whaatalitali i loa tua le ai e iai le mea lea o loo ilumanai e tupu mai e iai fo i le taimi e umai lo tātou lalolangi ai le taimi lea ua whaamatala mai ma whai mai le tuso whaalinga suma le wha a lona whai upa suma le lua e iai le vaenga o tangata whaaolaina o le winga o lea whaamatalanga e tatau ona e mauti noa pe e te iai i totonu o le vaenga lea whawhion tātou i lo le vaenga lea le whai mai le mau o le mea le nei ua iai e ua tausi i poloa inga le atua ma le whaatuatua ia keriso ia Yesu ma taio e lo suma le whalo whai pa suma le lua whai mai e maa lili fo i loto tangata e to tele ona ua tupu tele o le amio le anga i tu a inga taimi lea ua tātou taavili ai i tu a inga lalolangi lea ua tātou iai i le taimi le nei o nisi taimi a e nofo i atu nuu mamao a e whaalongo mai i mea e tutupu so tātou tamai atu nuu
e tau le iloa I lunga o le map. E pia ese ala ta whaalongo I lota tino. E maniti lota tino. E le oni mea e mawhauwhau e ono tupui I Samoa le atu no pele. Ai ua tupu. Ua tele na wame ua tupu. Mai ele se fo I lafa matalanga al tuspaia. Le olo fa manatu mai ya te tatou. Ia e au ona o tatou mataala ma o tatou va ai. Ai fai mai Paulo. O aso le unga e o mai ai aso fai ngata. Mai moni ma fa maoni. E le o toe fai ngofie aso nei. E le o toe fai ngofie le lalolangi lea o lo tatou yai. Falinga sumare lua no fai po sumare lua ai se al me o le o toe fai ngofie ai sila I lautus paia sila le mau lo lunga le ie fai mai o le mele ai o tou oli ai le langi e atoa ma e ua no nofo ai oi ta lofa ia te o tou o e no nofo I le fanua maresami awa ua luifo ia te o tou le ti apolo ua lo totele awa na iloa ua saa ona po tau te sila fia le mea e ofo ai le loto o lea tātou te tala noa ua lata lea fio mai o Yesu ua lata mai ia le taimi e tau nuu ai mea umo lo whailo mai el tuspaia a o lea fo I la e whailo el tusio whalinga o la e fo ia sila fia le lei e satani e ilo le lei el ti apolo o ia lea ua saa ma puu o naso aisea leanga ao o le taimi e afio mai ai Yesu ua le ai sona vanoa e toe whaaoso ai I se tangata e toe whaaoso ai I se tangata ua I ulana whiwhilinga e avea Yesu Keriso o lona alii ma lona whaola o le a se mea e te tau no tātou whaia ina ia pui ai le tāua o tātou whanau le tāua o le soifua au auna ma le a mi o le lei I to tonu o se o tātou atu nuu to tonu o lo tātou nuu to tonu o lo tātou lalolangi leo lo e soifua ma olai awale mea moni a matua e te le fia tilo e te le fia va ai atu I so walo o saulo na ata I ata foia a leo le tu umailunga ua maua I mea o lo o tutupu I to tonu o Samoa e te le fia va ai I se tūlanga whapena e o lava ia tea o te le fia va ai atu I so ua talii o lo whapena o na struggle whaingata o na ia ola masoifua I se sio manga ua matua I le ai lava se whaamoe ai tote sila fia au mai e le atua le taiala au mai e le atua le taiala le a o ino tātou tausia tātou umalava e to tele po le kalesia po le nuu po ai lava a o ino tātou tutu whaatasi masi itia I lunga Keriso ma tausia lana tu la fono e iei le manatu o le afi le mu le nuu o le afi le mu le atu nuu o le a maua e I tātou ia le saunga le mu mo tātou whanau o le ala lea e le ngungu al tuspaia I le mata upu o le tū la fono whalinga sumar whalo whai upa sumar le lua se o tātou whai tau whatasi whai tau whai mai o le mea le nei ua iai le ono sai o le au paia o le mea le nei ua iai e ua tausi poloa inga le atua ma le whaatuatua ia Yesu Keriso e le fau I lau whaafonga ma lau whaalongo ia le maule nei sa tātou wafe mai ai foi I le tātou whainga malanga I le vai aso ua ma vai atu mai tātou te iloa ai e iai le vaenga tā ua e whina ngalo le atua ina ia tau atu ia te o e whaailoa mai ia te au le tā ua o le ono sai le au paia ai tā ua foi le avea o oe matangata whaatuatua e tausia ana poloa inga ma whaatuatua ia Yesu Keriso e o al tuspaia pe a whai e te maitauina le whenga inga tuai na whaailoa mai e le atua na tausia e apera amo tu la fono a le atua tausia e Mose ma Israelu se ia o mai fo ia I le taimi o le whenga inga fou e le iai se taimi na le mawhai ai o na le iloa le tu la fono a le atua
Whamtalanga tusu Ioannes e tolu whai upasuma le tolu mau masani whai mai a wā ua whapea lava. O nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ai lo nā tali pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatotua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whapapau. Mai oto, o le atua o se atua e alofa. Ai mai tawina le whamtalanga tusu Ioane, e le iwhaia e le atua nei mea i se isi mafuanga. Na whaia e le atua i lunga o le alofa. Sa tato moli mawina i le taimi o si ngā taulanga i le whenga inga tuai. Lea e whaamangalo ai anga sala tangata. Taulanga ia so whaiso. E whaasino ai le tamai mamoe na whasia. Ia Yesu Keriso. O ia e a fio mai i lo tatou lalolangi. E maliu whaalava au i lunga o sa tauro. Ina ia maangalo ai a tatou anga sala. Mea mauti noa la ua oe. E le whapea tatou talanoa ina. Ia le tulafono. Ona le iloa ai le o le ala o le whaalatanga. Mai lava i le amatanga. O le ala o le whaalatanga mai e tena. O lo tātou whaatuatua lea i le tua. E pei ona whaatuatua ai a pera amo. I le whenga inga tuai atoa ai. Ma i la tou sātali tonu i le tua. Lumana ia i le sātauro. Whaatuatua i le tua. A e le maliu Yesu Keriso. Ina ua uma le maliu Yesu Keriso. O lo whaatuatua pea tātou ia Yesu. Tu sai ma whamatalanga tu spaia. I le whenga inga fau. E le isuia le ala o le whaalatanga. E le isuia e whapea e whaolaina i le whenga inga tuai i le tausinga o tu lafono. A e o mai le whenga inga fau ua tātou whaatuatua i a Yesu Keriso. Le ai, whaatuatua i le atua mai le taimi o e tena, taimi o Yesu Keriso, taimi o lau apostolo. E o le taimi a fio mai a Yesu, e le suia lava le ala o le whaolatanga. A le ai whai mai tusi o Ioane, mo le Ioane 5, a lona whai upe tolu whai mai a wā o le nei lava, le alofa i le atua, ia tātou tausi i ana poloa inga, e le mamafa foi ana poloa inga. Mai tau mai sa au whai loa atu i se taimi, e le mamau atu. O lou tausia, o le sapati a le atua, o lou tausia o poloa inga le atua, e whaalia ai lou alofa atu, i le atua. Amene. Ioe. Awa e le ai se tangata i lalo le lale nei. E alofa mai ai se isi. Aia. Ai fuli atu i lo tua. E alofa mai ai U-turn mai toi alue. O le masaninga le a Samoa. Po o fea tatou te o iai. E tau ia le alofa i le alofa. Asu mai lo le mea ai ale a inga fo i le asu aku skako mea ai o lewa asu mai kako supo mamoi ia ngal kako supo e lengi le che asu tau ia tu le lofa ile lofa o le mana onga foila le nao o le atua le o lo au maia ile lalolangi le taimi lei ona o lo na lofa maia te tatou ua awina mai a Yesu Keriso e to tongi a tatou wanga sala i lunga o le sātauro fai mai loa le whamtalanga ale maulea. A wā o le nei lava le alofa, le alofa. Ma liu Keriso. O le melea, ia tātou tausi ai i ana poloa inga, e le mamafa fo i ana poloa inga. O le tūlafono le atua le au pele. O le tūlafono o le alofa. Masani ona tua ina le kale sias fitu al toe fio mai fai mai o la tou tangata tausi tūlafono. E masani fo ona whapea nisi. Ia langa lai kausi ai ngā e kale sial whianga inga tuai la ua oe le ai. Pe ona o whailo atu le ala le whaaltanga a o le manaonga ma le fina ngalo le tua o le tātou tali whaaliali atu lea i lo nā lofa mai. Tātou te tali atu i le alofa e ala lea i le tūlafono a le tua. Ma taio e lua sumare lua. Fai upe tolu sfulu marifitu se i o fai upe fa sfulu. E te alofa atu i le alilo watua. Malou loto atoa, malou wanganga atoa, malou manatu atoa. E whaape nā foi lona lua. E te alofa atu i le lua te tua oi. Ia peio o e lava ia te oi. O nā poloa inga i lua,
ua au tu ai le tulafono uma ma le au perofeta. Ioi, o le whaatindonga le na o le tulafono a le atua, e te whaia i lunga o le alofa i le atua, alofa i lou tua oi. E ele se senga o le alofa ma le ustai. A oina e a oina lau whanau e ustai a te oi. E ele taime le ustai ai. Ai a whaia te a oina lau whanau ina i a alo lofa i a te oi. E oko meki le ustai. O le mafuanga le na o le e wha mamafa i e le atua. Ia na whetalainga ma na whionga pa ia. Ia le lui lea o le alofa. Awa a e alofa i le atua. E le kau whai aku se loku. E le tau whai atu se whai au. E le tau whai atu ni taitai. Ina ia o tātou tausi polo a inga le atua. E oko mekia ai sea leanga o te alofa i lo atua. Leisi lea ata e te ilo ai le whaatinonga o le tulafono. O oe maau lea le pito i lalo. O le whesota inga lea e te whesota i atu ai. E te alofa mua i le atua. Ma lo alofa i lo tua oi. E mai sa au ta ua foi se taimi ua sola. E le tai tala whea ngai lo alofa i le atua. Ai mo i ingi au maka i lo kua oi. E le whetaui lo sau i le lotu. O lea ua e sau e whaatino. Lau tapua inga o lo alofa i le atua. Ai te ita tangata na yo au tafa. Le liula tangata na yo au tafa mai whai ai. I love you. Awa ke I love you i le tangata le tauna I love you wai. Ai o le ata le fina ngā loa i le atua. Alofa i le atua, alofa i le luate tua oi. E nisi o lato manatu fai mai ua whaale au ngā ina le tulafono le atua. Le foi la i le fisili o lo fisili ai. Na whaale au ngā e Yesu le tulafono pena iai se taimi na sui ai foi. Mai isi, le kula fongo ngā le ngā kui lunga sakau. Kui ai. Na whaale au ngā e Yesu le tulafono pena sui. Ya, o le tali al tusi o luka mta upe suma le ono. A lona fai upe suma le fitu, fai mai e mawae le langi ma le lalolangi. Ai le mawae se iota o le tulafono ai. A le atua. O le ale me tau o le iota. Se fai mai fo i e le mawae se upu. Pe le mawae se mata i tusi a wae tau te le atu i le iota. A le iota ua na o se tongi. Lona uinga a fai e tā ua i le atua le tongi i to tonu al tulafono. E tā ua le tulafono a toa. E le ai se mea e ono suia. Tele i o vaenga a tato whaalongo i le fono fai tulafono Samoa. O lai ai le tūlanga foi lea o le whataltalano aina o tulafono e whainia. E whaini suinga. Whaini suinga. Ia ona o tulafono na whai e tangata. E ma whai foi le tangata. Ona toe whaini suinga pe a mana umia. Tulafono lea tua. E le i fongo lea i ngā kua iskai. E sui al tulafono. E le ma whai foi e tangata. Ona ia suia pe whalea o ngā ina le tulafono a le atua. Whamtalanga al tuso salamo. Walu sumaleiva whai upe todo sumalwha. O te le tuu mawaenga i lau whengainga. O te le li liu lava le upu ua pa uatu i lo ngutu. O le tu a inga tua le na e iai lo atua. O le atua e le wha ngutu lua tu lou. A o ina wheta lai le atua i se mea. E whaia ma mautu e le ma whai o na malu e lue. Whamtalanga al salamo e se lau sumaltasi. Whai upe fitu ma le whai upe walu. Whai mai o le tu la fono e tu maue whaavavau. E umaku oe tu lou umau. Tu mau al tu la fono a le atua. Mātai o e lima lona whai upe suma le fitu ma le whai upe suma le walu. Se tatou whai tau whatasi whai tau. Aua nei o tau manatu ua o sau e tatalaina le tu la fono. Po o le au perfeta. O te le isau e tatalaina a ia wha tau nuina. Wha mai nisi ua umona tatalaina
e Yesu le tulafono ma ua whaale au ngaina. Le moli mau Yesu lava ia. O te le isau e tatala tulafono aena ia o sau e whaataunuina. Whai upe sfuma valu awa e moni o te whai atu ia te outou e mawai atu le langi ma le lalolangi. Ai le mawai atu lava se iota po o sina fasi mataitusi o le tulafono se ia tau nuu mea uma. E leo fina ngalo le atua ina ia suia lana tulafono. Ai tot silfia me le fina ngalo le atua. Fina ngalo le atua ina ia sui lo loto. Fina ngalo le atua ina ia sui lo loto. Sui lo loto ina ia talia ina ai ana athiong pa ia awa onga tus pa ia ina ia saonga le mua i lo soifua e le ngata i le lalo langi le nei. Ia e ta pena ai mo le langi ma le ola e whaavavau. Roma e tolu whai upo e luas fulu. A wae le taua mio tonuina se tangata e toatasi i ona luma i ngā luenga o tulafono. A wā o le tulafono e loa le iai le angsala. Le ala ua tatou mai tauina le whaamtalanga le apostolo Paulo i lana tusi le kalesia i Roma. E le mawhai e le tulafono o na taua mio tonuina i ai. Tātou, amene, le mawhai, le mawhai e le tulafono. Ai ai le ngā luenga a le tulafono, e fesosoani a te oe mau, i le whaolatanga. E mawhai e le tulafono na tau mai, e se lau mea laia. Ai whai, koi kikia e ngau ia se mea, ai whai mai lo le tulafono, aua e te ngau. Toi titia e ale e ifo le tupua, ai whai mai le tulafono, aua e te ifo i tupua. E whaai loa mai e le tulafono, ia te i tātou, ia le angasala. Ina i o tātou i loa ai, e iai le tātou me se lae o lo whai. E ile awala i tonu o Australia. Ia pe awha pe e te aluso i Australia. E ile le awala lea ile i tu i mātu o Australia. Whai mai o le awala lea, o lo ia ile sain lea, e le o manino e lau silsila. Mantua o awala i atu nuu ia, i o le fwoi whaine i a tātou. E iai a le speed limit. E iai a le 5 sfulu, se lau, i a 8 sfulu. E fua iai le alo lau tāwale. A iai la le, a whaila e te over ma le speed limit lea o lo tu mai whailo ilo lea. Ia, lona winga la e whaasala ina oe pe a maua oe. Ia, le fwoi kau ke ilo uma o le fili al kamo le maua. Ai a le maua oe ia. A wafai so oa. Ai a maua oe ile soli so o le mele, on whaasala le oe. A iai la le wala e Australia. E iai le whailoilo o lo tu ai upu nei. No limits. Ile ai se tu la fono foi lea e whatu langa ina ile sawa o lo sa. Lona winga e mawhaiona e alu 5 sfulu. E mawhaiona e alu 8 sfulu. E mawhaiona e alu se lau se ia o an kou se lau. E mawhaiona e alu ai awa ele aisea. Ele aise tu la fono ise sawa. A whaila ele aise tu la fono. Lona winga ele ai foi whasala. Amene. Ai a whai e iaila tu la fono. Lona winga e iai foi lea. Le whaasala. E iai foi le sala. Pe a whape o lo iai ia le tu la fono. Mumoli ane tolo no whai upe wha. O i lato umalava o e whai le angasala. Ua lato soli fo ile tu la fono. O le angasala. O le soli tu la fono lava lea. Mai tau mai la le au pele. O lo whai o le angasala. Ua ea. Ua e solia le tu la fono a le atua. Lono wingala. O lo iai le ngā luenga ma le papuipui a le atua. I le mele nei o le angasala. Mafuanga na le whai mai tu la fono aua e te muli lua. I le lua vā ma lo uso a tangata. Aua e te mana o fua i me le lua te tua oi. I le whanau i e ava i louta ma lo tina. Mai tā ua tu la fono le tua. E pui ai o e mau. I le o langa le nei. Ai sili ai. O la tā wha maoni lea. Ma lo tā lofa lea.
i le atua soifua. E se senga le tulafono le atua ma le tulafono Mose. Lea o loo whapena ona tātou whapeifo ua lea o ngā tulafono a le atua. Mua o tulafono le atua na tūsia e le atua. E le tūsia e stangata. Ina walu Mose au mai tulafono na tusie e le atua. E le ngata na tusie e le atua ai na tūsia e le atua i lunga o papa maa e lua. E le ngata i lea whai mai na tuu ina e le atua i to tonu o le ato la au le atua o tau mana tua ia le whale whtawhai sa tātou talanoa ina i se tasi o pō. Whale whtawhai e lua o na potu, o le potu pito i luma ma le potu pito i tua, o le potu pito i luma o le mea paia, o le potu e pito i tua o le mea silisili o na paia, o ina foi o loo iai ma le ato la aua a le atua. To tonu le ato la aua le atua, o loo iai le tū la whonoa a le atua. Tu la fono le atua o lo fa vai ai foi ia le a mio a le atua. Tu la fono Mose na tu sia e Mose. E le ngata na tu sia e Mose ai fa mai na tu sia i le tusi. O le alo na esesenga. Ia, fa la talata mai awai e fa ngatana tatu tala noa i tusi ia na tusi e le taimile. Ai fa la talata mai ata to tusi le taimile. E ele taimi e sua lau pepo le tusi. E ele taimi e mu ai. E ele taimi e le ilo ai. E ele taimi e le toe vaai ai. Tu la fono le atua lea sa tu sia i lungo papa maa. E le mawhai e se isi o na tape, pe timu, pe la, po le altu langa o iai, e tu mau ale tu la fono a le atua. E le ngata i lea, o le tu la fono Mose, whai mai na tuu i au tafa. Whea lai tuu ai le tu la fono a le atua, tuu i to tonu o le ato la au o le atua. Tu la fono Mose na tuu i au tafa o le ato la au a le atua. Ia atono te fsili pe aisea. Ia ele tau whaamatalaina ia lona taua o le tu la fono le atua na tusi le atua mai o i foi e whaavai ai ia mea lelei uma i le fina ngalo le atua. Tu la fono o le amio. E elo na se senga i mene e lua e peo na whaelo atu. O mene e lua e le ngata na au mai le atua ai na au mai mo mafua anga ese. O le mafua anga i le tulafono a le atua i le amio e fesosoani lea i le tangata soifua i lo lava ma le atua ma le istangata i le alofa. Faya i le alofa. O le tulafono a Mose na au mai e fesosoani i le whaatulanga ina o Sauniga ma tapua inga tau le atua. Ia. E mawhai ono tātou whapeifu. A whai e tātou te filifili po le wheo tulafono e tāua. E tāua le tulafono a le atua. Awa e leo toe whao ngā ina. Tulafono Mose i Sauniga ma tapua inga i le teimile nei. Ua sui le awala tātou te whengai ai ma le whaatinonga o tātou tapua inga. Tātou te leo muli muli. I le Sauniga po tapua inga na whaatulanga ina e Mose i nao na po. Mana tua le taimi o le Paseka. O le isi lea whaataita inga sili. Paseka lea na whaia muli muli e o ese mai ai tangata mai ai kupito. Ai a ngai atu i le nuu o le folfolanga. Pa mai o le mele sa whaia e le nuu o le atua ai le tuua ai kupito e mo mia le vali ina. O pou o le whai totoa. I le toto o le tamai mamo e paua lea o le awala. E sau whangai ia pe whaasao ina mai ai. I le toa sao le atua lea la asau e whaasio tia umaulu mātutua. I to tonu ai kupito. E leo toi whaia e tātou, pe leo toi whaonga ina e tātou le toto o le tamai mamo e. E whaatino e pe ona whaia Israel. Aleluia le atua lea ua au mai a te oe mau i le tai au nei. O loo whailoa mai a te ita ua e mo o mia le sausauina o lo soifua ma lo uola i le toto o le tamai mamoe o Yesu ke riso lea. Paua lea o le awala.
Tātou te sao mai ai. Pe a o le aso e a fio mai ai lo tātou alii o Yesu Keriso. Le fai mai le Ioane sumale 5 no fai upe sumale 4. A fai tau te alofa mai a te au. Ia o tau tausi mai i au polo inga. E le fosia, e le wha malosia, e le tau ana wina. Ai fai mai e faia ma le alofa. A fai e te alofa i le atua o lau filfilinga lana. A fai foi o te alofa i le atua e au ia te au o na o tali atu i le alofa. A ngai mai le sunga si mo o male au fai pese mo le tato vi inga muli muli. Sa o Yesu ma ona so o ilunga o le sami. Se tasi o po ua matuai angi malosi mai ai le matangi. Fafati mai ngalu. Sa iai le popole ma le atu atu vale le uso. Sa o lato ala langa mo lato vala au atu. Fape atu. Le ia Yesu faola mai a te imatou o le a matou woti. Tu a Yesu mai a fape atu i le matangi ma le sami. Peace, be still. Filemu. Toti li fia le au fia. E mawhai ele whaola ona ia whetalai tu sao mai ia te oe mau. Ina ia tā mau ai le filemu. Peace, be still. A tonu e leo mau tonu lou mawhauwhau. Ma lou manatu. I le vaenga taimi o loo tai ai. O loo vevesi solo le mawhauwhau i meo leo langa le nei. Whai mai Yesu, peace, be still. O le awala e tātou te tausia i le tūla whono le atua. Ina ia tātou saonga le muai. O lo talia ina lea o Yesu Keriso e vea mauali i mau whaola i le taulanga sa ia whaia. O na tātali whaafetai atua i lea i le atua. Male alofa i le tausia ina o ana polo ai. Pape i fwai lo loto le atua tā ua ia te au lo finangalo. Ai tuu le mea o te manatu ai. Whafonga i le viingo le atua o le alangina.
Le se isi tātou te maua i le file mu. A whai e te fia maua ina le a file mu. Ua nao Yesu lava. Na te au maia le file mu i lo fina ngalo mo tātou lotu. A whai fo e te fia iai le vaenga o tangata. Sa tā ua i le taimi ua sola. O i la tau e tausia polo inga le atua ma le whātua tua Yesu Keriso ona o lona lofa tu noa. Ina ia ngalue i lou fina ngalo i le aso ma le aso. Ina ngalo le atua e tu atu ia te oe le lofa tu noa lea. Ina ngalo le atua ina ia tu atu ia te oe le file mu. Tu atu ia te oe ele o le Keriso e tu i fafo. A o le Keriso e ulu fale i totonu o le loto. Pina ngalo le atua ina ye fo i lo a inga i le tai au nei ma le mautinoanga. Le a whaia e a fio mai o ia. Ua e mautinoa. Ua e whaia le fina ngalo o le atua i le nei lalanga. A whai o le whanau naunga o lo loto i le nei tai au. E te fia talia ina lo na lofa tu noa lea. Whai ai se suinga i lo tātou ola tautua ma le au nanga. Matu ina atu ia te ia ina ia maua ai le file mu ma le saunga le mu i le lalolangi le. Te manao ia te oe te tūlai. Tūlai ma tau atu i le atua. Le atua o loua lofa tu noa. Wa lava lea moa. Te le mo mia nisi mea o le olanga ma le lalolangi le nei. Ai wau sauni. Wau sauni o te muli muli atu ia te oe tusa lava po le alo na tau. Pe itangia au e au o. Pe tu lafo ina au. E lo ua inga. E le mawhai o na ave ese ai lo manatu. O te fia whaia lou fina ngalo. O te fia muli muli a te oe. Se ia o le aso e te fio mai. Whātai mo lau whithilinga le taia. Whātai wa e tūlai e le o le whailauma. E le o le kalesia. E le o le tangata nai o autafa. Ai wa e tūlai ma le mautinoanga e te tali whaaliali i loa tua. I loa lofa ato toia te ia. Ona o le alofa tu noa ua ia tu ina mai. O lau tatalo i le nei tai au. Lau o pereina. Ai maise le mamalu o le tato wau fia. Ia whaatu mauina e le atua le nā whiwhilinga. Se ia o i le aso e toia fio mai ai oi. Se i o tato tatalo. Le atua lo mātou tamae o i le lana. Whawhetai i le manino ma le tāua o aua fionga pai. O loo whaai loa mai ia te i mātou mea e au o no mātou whai. Manino foi la mātou waai i le alofa tū noa o la ua fio. O se vaenga e au o no mātou talia ina. A wao lo fina ngalo lea ina ia aua lava ne i whano se tasi e whaatua tua ia te oe. A ia mātou maua le ola e whaavavau. Le foi sa mātou sue ina, ma tā upu e whaatatau i le tūlafono, o lau tūlafono. O le tā ua mo i mātou, e le ina ia o mātou whaolaina. A ia mātou tali atu ai i loua lofa tū noa e le mawai. Whaamanuia i le filfilinga a le nei au fia ma le nei whaapotopotonga. Whaamanuia le whiwhiringa mātou o a maise lau e kālesia. Mātou te fia whaia lo fina ngalo. Mātou te fia muli muli a te oe. Mātou te fia tū mau se ia o i le whaavavau. Whaatai lo mafuta mai le nei tae au lo sapati. Te talo ina ia iai lo wanganga i toe taimi o lo tutoe o lo sapati. Whaamanuia le nei au fia mo mātou tangata. I lo lava suafa pele Yesu Keriso. Ua mātou te talo atuai nei. Amen.
le nei tai ao mo le nganga whaafitai le te maa whai au so whaafengai a Pastor Henry ia mo le au le nei tai ao le nganga mawalalo wha mole le tātou maafitanga tātou oso a malo ma ila tau wasia simai ia mātou te Valaulia whaapitoa o tau umalawa wha mole ia tātou te anga i le mōta ngā luenga i le taimile nei pe a tātou anga i atu whafo tātou whaafeloa i sungan whaafengainga whaatalofa malulu au maia ia ona tātou anga i atu le mōta ngā luenga ia o loo tāpena ine le ekalesia sungan whaafengainga ma le ekalesia tātou tau maafitanga i le uli wha mole ma le nganga whaaloalo utangia mai nei whaalinga suatu sungan whaafengainga i lua ina tātou lu au ma whaafeloa i a te ia ma whaafitai mo le whaau a maea ona tātou wanga i sao le maoto ngā luenga wha mole i tātou umalawa tātou uso a malo ma i tātou asia simai tātou whai wha malo stino whaatasi le nei tai ao ia ma le nganga wha lalo whaafitai